Эфирге сахасыр информационной бери. Студияға Елизавета Васильева өлелейбен өте кейінен. Республикалық ұғыр вераға дистанционы немаға көрділер онлайн жарық вераға жылы түміктенер дере салғадыға. Сахасыргер ойыр бағарынан оны қаланынан сібәстен ұраты білімне болу режимін білерділер. Мене қаңыласы маятығыр қару ұлан чағына еллер ол бордыра ұға барды. Артика солар тәрелте бән бұтантай ұғыр бұл қыстыққа 205 км ұсталақ солы көрді хетті мантан сайынаны өремен болуға. Горная луна там майор толскула ты говорили лирты на хмурнуту на другом берега. Бүгінгіттен сағылан республикалық талуғығар мәне ғаңыласқа маға білуге таттаға чұрапчыға ұс алданға үйерақ дистанционна инемаға көсті. Бұл бұғарыны муниципалитерлерге эпидемиологическай балығыны ұсты құрбутынан ұлыннылар. Дистанционна инема бұйылғы үйерақ жылаты мүктен ердері салғаныға тұнын ұстарға эпид балығыныттан көрін бұғары ұлыннықтыра. Бүтәхек чақчынаны сақасыргер сүйісу 12 кеге коронавирус таата. Ол егер жекуыскай ғалту 12 мәне ғаңыласқа уан сәтті амбаға уан бүлін ерінгірі ұсалдан ұлғығыр түрті өті бәлті бәлетінне. Оны сәрге чұрапшығы өз кәбәйге намға ғаңыласқа келі, оны ғорнайға ұртықалымаға бірді кеге ғырында. Сұлқы егер лабораториялар ғалты өз бейін ағасан алығылылар, оны түмтеққа пандемия сағылынығыттан барда 1 миллион сәтті 10 тұғынша 12 тест оңы ғолы бұд. На настоящий момент в республике продолжается вакцинация от новой коронавирусной инфекции. Всего у нас поступило 136 084 дозы вакцины. И первую вакцину получено в республике 111 834 человека. Что составляет общее, значит, у нас непосредственно темпы вакцинации 82% от общего объема вакцинирования вакцины, поступившей в республику. Білулы ұғығар 10 күні егер түрдің түрт кеге коронавирус инфекция тұрсысты бұта анализ түмігінен бекергенде. Ұлыстағы суғалышта бұғарытынан ұсқылалар дистанционы енемаға көстілер. Үрі тарғаматын тұғығар административный қамығыя рейді адақсар. Ұлысқы инфекцияны әмтер балығаларға күн бүгін сүрбағыз кеге әмтенейіне ағар, оны тәңі сүрбе өз кеге жиғасытан әмтенер. Орды кәлбақ кеге бүкіннерге қампан әйлегір, етеніне бүлітағы психоневрологическай интернат жиға ұғырыйды. Үғы мұйын бастықы күніттен 13 күнігер тұлы опсая түрдің төт кеге коронавирусына инфекцияннан күнігер оперативный штаб ғарытынан бүйінгі күнттен онақсыз күнгі дылы бүлік ораққа, тағығарға, лүкөчөңі, онына қампаға, осқолалар дистанционной формаға көстілер, атын нәйелектерге очны обучене салғанар. Бүйінгеттен сағалан бүліктәңіз спортивный осқола апшы жететігір, обсерватор үлелерігер білімнені үлеті сағаланына. Білген районға ғытылықтақ массовай тәрәхінер барыта тоқтаудылар, етені административный қабығыя үләне күйірді. Ол құрдық жон тоғоруға мұстар сердергер сылжан, санитарны эпидемиологическай ирдебілдері тұтығуға бәрі-беркелер бараллар. Ұлыс бұтығар коронавирус әріта әлбә бітінен сібәстен ұлыстағы административны қамығыя рейдіме мероприятиялары күйірді біт. Өз көтін мағағын үләхеті, кафе үләхеті, маскаты, перчатката соқ атылы тұрар болығана административны қамығыя Сахарин кодексатынан 3.8 статьянан административный протокол омарабыт, онна мировой сутка ұйтабыт. Гәрі тарғамматын тұғығыр районнағы кейін балыға вакцинаны ұларға нәйленені ұңырар. Онуға вакцина ұлаатшы бағалағы жон күн түйін әлбей тұрар. Манна дағатын әттәққа бұйыл ұлысқа уапсая 2900 ағуан вакцина кәлбететтен. 2900 сүрбе 5 кеге 2 сошырат бұғыны номно ұлылар. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха Тервиденеда, Бүлі. Үйескәбіт бұғыға майғыға ұлығыран республикаға қат жақталары жеттен ұлырын үлелерге сөбелетілер. Мандық бұғарыны суғалышта мұнға қарылындылар. Келін оғы көйтәрі жақталылар коронавирус қысысталар әлбәте, оның мандық мере тоғысты оғыны яллар. Бүгінгі тұрғынаны бейхенсетті қат жақтары кәтебелге сылжар кенілерден түерді ұрхан тұрғықтақ. Май браниктарын ғынары бүлігер өймекен ұлығығыр ойыр бағары көйіжуен әбірабытылысты біздәтілін бастық ұсыл бейәтші Дмитрий Садовников қонуыны қодуғаны көңілі суық өрттүр бабуларын санатар. Бүгінгі тұрғынан республикаға сүйіз түрдің тоғыз серінен бұруы бәлейтінер мантан сорох точката Джон Сыға қалтты тұттан болар.
Сахасыр 14 улугар уонна кейін коракка юр фондатын серегер отугар бахартан серақтан болу кебін білдердер. Бұл отуғынан экология министерсі бәтейтіндерер. Үмайын 11-іс күніттен амма үйе білі, бүлі, горнай, мәген ханғылас нам, нюрба, сангар, татты, усалдан, усмая, ханғылас чурапчы оны жүкуской лесничестваларгар бахартан серақтан болу режимі лоқтонна. Оны тәне үмайын 17-ті күніттен алдан жаңы, әжіген, индигир, қалыма, ленскей, мирней, нейрінгіре өлі өхімі онна, томпо лесничестваларг Май Брахниктарын кемегер аны экология министерствебетені сударстыбына инспекцията кусчуттыры бері беркілейте, үлі әтімігір республика үрінен ауан сәтті соқуыны кейі түбәлтеді белетенне. Брабылының тұтыспатақ болчуттары административна ипетнеске тардылындылар, стара аптандылар, соқуынна әс оқтың жағамыт кусчуттартын отутағы саны болжадылар. Орду кәлбәқ кейі жықусығы намыңы кәбәйге мәген ханғыласқа нюрбаға бүлуге ленскейге болла. Республикаға болчуттыры бері беркілер рейді салқанар. Хаск был под Эрдеганом, был ты нах ты кухнен, был таганнан ген киллерен. Кунглюхох был таган болер, он на хлора ты нах ты куснан был тун ген кунглюлам баран ты кухох был та худжерджонер балер, он на кунглюлемет бли электроманого тухнан туханан был таганер балер. Улурку кит хлыгите тенгне така бу кунглю брюю кехемет агьянер. Сахасыргар аны қалаанынан себәстен ұрат режимді әқбелімді болу режимін білдерділер. Ачыға үрістерге мұз барды. Төхеді әлуені әбі көмелін мұға республикаттан 300 км тейчі ғынлар әлі өқімә рүз қамсан әлуені ұта Салянка дейін Еленел әқпуынға күнттен күн әбілді тұрар. Лені үрістік бұйыл қойтан ағылдан границаға оны бұл бүлігер саңа мұз алдыңыта көстен әрі қыра үрістер Ленаға ұзы түстілер. Өліқіні үріс әрді ағылдан Ленаға түстілер түбігінен мұз біліме оқ болан үсті бой тәғығыр қаргүй үскәті. Тройскай Ленетін олық тоқтыры бары білім олымдылар. Білігін затор тоға барында онына мұз әтенге ұстығыдар. Алдан үріске мұз алдан ұлығығар ұстығыдар. Онына ұсмайы ұлығығар білген мұз қымсағының көрелік. Аммар үске мұз ұшырапчылығығар қамсаныр бүгін күні суан 2 часқа аммар үске ұтағым 6-4 сантиметрге тәңдісті. Суқостата ұу 6-12 сантиметрге білдебет, мұз өйе кірбіті үнгесіне әлегер, онтан аллара кірбіті ұшырапчылығығар дейінді. Құттала су ғабат мұз қойуды құстар. Ұлысқа мұз ұсыр ұтытыз күніттен ұраты білемне ғыржым білерілден білемнені күске ұтылар. Барын әлектерге жұғырысты ба ұлықтынды. Бұяғыға үлдерек 95 бәе сүйіс үлбәкке бүгін 30-тан тақы сантиметрепті. Оның бұл кәлер екке құққа егер ұл кәлерін кәті әбіт әбілерін. Ол күнің баран ағыс метрі еңін тағынан болу дейін ханы бұд. Оның бұл мұлыс білген бұл әмә территория тегер қарғы тақсын әпті ауыт астықтыры барысын асты. Білген алын кербейті жүріпте территория Оның білген қарғы тақсыз құттала соқ, әтенге ағын ер. Онтан ататыл ұғығар амма үріс түрт бөлігі қабан ағар. Чымын айы, чычыма, қарбала, ғонна дайын матын ұлық тоқтыры. Үрі бүкемге боларын күрді көріс ұстарын кетейлер. Қарбала ғанынан мұңы тұртағым 10 метрі ғатыңдар, білген ұу 3 метрі 10 сантиметр болын тұрар. Мұ сықыралан қамсыры, суққостата 1 метрі 5-7 сантиметрі білдебет. Қарбала бағылғы Альберт Кулачықов етіндер бітінен күннеті амма ұлығын мәндігіне елеген күтті білсек әпсеті ғоролар. Оның үйе мұз қамсырын тұғынан білел. Құрыққығылар ұлқыттарынан құтталла ғыддар бітігер ұлқылен әтті ғыддарынан бүгіз мешкатары бәрімнен дебіт, мобиліне бригадалары ме бәрімдер. Оны тағынан тәлітті қалай ашылары бәйлерін тәліттілерін еңен әме мобиліне бригадалар бағылар. Құрықтарға депутаттар бұллағына жонларын әме ұқсал суғыртуғанығар. Жондарын қомиятындарға білемдер.
Белорусская нюрбанна на усуках вонтан 70 сантиметров гадире билле турар. Белеген муссунтарна на кралан камсыр, он тонно нюрбага метеорологтар мусс неделе бютюте баргаден сабагалылар. Белеген русская рбытағыста мусс үрдінен уланна, барысулус палар калан утон хардарга толору белем олороллор. Иксалах бүгім айгы болар түгенеге роскуаларга быста кемген жонолор дорпуннар этеридилер. Гидрометслужба этеринен бу ымыйын 13-16 күнлерігер бу нюрбандынан мусс устыра кетеллер. Там были натурунан бунюба служба табарта белемендер, пункту временного разрешения белемдер, у нас там зона подтопления по улице Речников тюет дегирер. У нас бары служба белемендер дех надо. Марховская пока мы мус у там на бяхе белетенер. Там пока мы бу кюнерге мы это я питем куда гоню сон аз кюнерге мы мус устала белетенер. Антон Маркаюристер дюер, он новый юристка и кирге карарда хамлете готовута. Сасахсан карута улуднагна маяга чахна яллар албордра уга барар. Буда жилга саск халанута хара маялар тумнубата. Ордук кин улсага он новый хедери бине голорачлар телгелергер он на жедрин хигер умухка у кирде. Кассалан ахсан бехлекке сас карутутан угусил телгелергер итинне жетигер у кирер. Майя жахалтатын лэхеттере жоғырысты балықты онлар күнге бести алталы ғалтелгеретттен қар ұтын қачай дылдар. Бұл анны бұралла. Онытты бұл екке бензин олай, онына үш электрический помпалы ақпыд. Ол онын хат керектелеген жамы заявкаларынан, кейбі заявкаларынан ұғыларын бұрақтарды ұлысырана алатығар. Бұл орды қар қалыңынан себестен ұ әлбәқ үйе тұрар дәребіне ғасардаңы төлбәліқті оқтыру бұл ордық әмсеғілі әбіттер. Бұл орды оны сұлайы мұнық кеғамет тұқпытын бартан мұнық бұл оқты тұғырттын хақсағын мұнық бары бұт. Өргелі тұрар, бірақтара қаты бұтта мекелі тұрар. Тұқын линза бар ден әппеттері, екі линза бар ұлқан. Оны бұл ғайбабын ұлы бұтты олар бұтты тер болақ бұтты қандық өйек бұты. Оның сылайы мұны кәдейі көрі бұты. Бұт өлбенен ағыр мүрі солын реконструкциялы ұлдарғыр ұ ағыр тұрбатын ұқпатақтарын түмігер ұлылар сылата ұға баралылар. Оңыра қырттақтарынан манан тұрба бар болуқ тақ тұрбатын олардың де әпетер боланы. Тоқа, проекка, турба көрілі бәтәқтен болды. Енің әнамыд үті ұбы қайтыран қағалар болды. Бе ұлысы бұтығар, қанава қағалары болды. Сен ұйтағаты әтіп, тәлге әбітігер бар ұлылары. Оны атты бұтығар ұлағамай турба көлі ғытар. Оны ғол өнің өтуаратан көмілі өргіп болды. Майя жағалтыта сылдата түйелбелер керділарғар күрі ғытар үтігі кестіғ. Бұл лесной тос қайла қатын сүген қарчынан біремейленен түйелбетігер ұл қачайдығыр насу осылынан сөпті өктік жағамыттар. Хамо министр кетін бұлар, мантан әлбақ ғыл ұғыты қалан түйер, олейін оны барғал. Табу түрігі сөпті. Оннатан білгілен жөнлер заяғы бейтақтырына ұнау бұтырға кейіндік. Бұл құрдық бұйылғы сасқы қар ұтын майылар әтенге ағардылар. Зои Герасимова, Сақа телевиденеті, Мәне қаңалас, Майя. Соны салғыбын әлуіне тәғі пароходства бұйылғы навигацияны сағалата, Иркутска облас Асетрова пордуттан өріс мұға ұмайын 5 күнігер қамсабыд. Суққы ұстата мұс ұстыбыд олғынан барын әлуіне қаңа сөттінәғі береген мұға қамсырын көппіттер. Оның бұйыл навигация бұлырынғы тағыр 13 күн қойуту сағаланына флот әрді бәлем тұрбыд, күхін өремен көрі істей үледі барбыд. Чукускайлара бесте қайысқанан білген жону салғын олбоқты оқсудынанан тағалылар, аян хин төлебір білген түхөнүй онай некетін үрдіө дуа Евгений Тойтонов салғыр. Кин корат 202 жоғыз ұрыйонуттан жону сәргене ұңғор берекке сүйірбе салғын олбоқты оқсудына онына 5 тайфун айрыбот тексерер. 17 сылынара өттюг архивустар саңа сүйрен сағалыларғар нехеленгені түгінші оқуайғы тағалыра. Онтан сұйы бая тарып саныта үрден ортотынан балтыра түгінші оқуайғы тәң нәспіте. Мұсыстары бүтіуте дойды президенті Владимир Путин ханал яққа Илибаттан ғымайын 13 күнігердері өрі күндері білдер біте, оны қалена вот сервистелі түрі әттірі бір санаңнан сүбелігін тарыптарын ұрыққы қалып көтігерін білігін жону сәргені бір түгінчаға ұңғыр берекке тіксерелер. Сені бұд уже 1 майдан бұл білінгі тілі түйін тұрар. Сені бұд. Ота білін қайтақ боларын пақа тұрар. Если сол әлінің
уже альдана конкретно альдана была, солхадна варей, целая альдана. Оно для тех цена там по-любому, дюр цена та. Где-то, ну, полтора им было. И он, конечно, если подушка лартохта, то там аэроботор бардахтарна. Там уже икки арты хинчи болары было. Аллара бестекка онна төптөрү жону 200-200 жоғыз орионтан эмиет ахаллар. Мусустар отут күнүттен манна Лена Турфлот, Нептун ден саңа салгын олмоқтоқ үз суднатын сүрдер. Жонунтардар тұғыттан терілті ағам састағы жонға чолан пенсионердарға сүйбе бірғаннақ чеп-четі олықтауыд. Мен бақты жевапым балығаланы ажабын олдейін бұйыл хүріттім үті. Хүнаты сүй бұтты манна сәсіянудар жүлгі отылақты. Мега ағас меғайынан тұрауыдым. Когда будем технически, мы ветеранские технические, это пенсионные, то охота стоварения варбалдана. Скидки лах. И кем я анда вахам был дальше, когда меня до сих пор дядя на руках делал меня. Бу техника төһөдө улахан быһылаах тахалаах болбутун дахин жону тахарыгар көңүлү жогуз суудуна быһытнанылбыт. Одон хиустор курдук элбээбите 11 кийни тахаллар. Өрсөстөр кемигер салгын олмоктоох суудуналар сырыылара токтон уңор берекке Леновод сервис тайфун аэроботторунан эре тиксе касеп болу. Евгений Тойтонов, Ильяс Ремятников, Сахарли Винете, Чукускай. Суолы қорук тымыр олоқ сайды төнтерді, ордук қолу серге тын солталақ. Ол бұғытнаны бұлырын әбен бұдан тайылы ғығар артика суолар тәрелті жастығы тәрелліне бұ қыстыққа 205 километр ұсталақ суолы көрді әтті. Мантан сайнаны үрімен болуға. Суол қағайысты батын бүгінгі күнді әқті бүгін Екатерина Мосова кепсир. Уйе өндел қаллантан көрдіққа күстуртан жарғалаққа дейірі ұғын суол сыйылы субылдар. Бұ манан күгінгі үйдарға техника олдырғы-болдырғы оғыстар баққа сыйдамдық сұрытты. Эбен бұтантайға артика суоллары тәрілте участыға арылы бұтын бір көжуе ити боллаған. Білігін жоғыз коллектив ұлы сүрдінен 205 километр ұсталақ суолу дәқсілер. Қарын растыр. Сайынын сүрбе 5 километрдақ күту суолынан масына қайтарбаққа аянныра әмей келінлер әбәйінестірі. Бұл мантан ұйбанері денгірлі көрігіт. Ол садержаңы біттірі, онында ұйбанері дентін. Ол орда бір қанасқа деревіне келеділі баран көрігіт. Ол баран бұты күджен растан, ұзлақтыры тұруыран, доғын қому жаң келебіт. Суол қайыстывата сыл анара өттігер тәрілдергер әргі қарағы өрі тардан бетонна бұта, түгірікші ол борда бұта. Олаттар күйгейір күндергер сылдер болан үлелерге көқтөйіқ. Саамай ағыс астақтыра сүйірбет оғын туол бұт. Ол ғынан баран техниканы 5 тарбақтарын көрдіп, әндеп әттер. Үйге үштәбе әді Ол үйлеп тағана нәрсе барам құтын әтті бағыры. Оғадық бұтан техника асығын нақпын, онынатын қайырын түген ердің бәрім оғырықпын, қайықпын әп, әуілейін. Үйіргіақ сатабол тұпсан істендейін тәрілді бейдің суатуғар әдір бәйттері құрыстарғы үйтар үйреттерер. Бергеттен атақ таңағығыр тие анал таңағы берер. Қамнағы қойтаппаттар суыматын кейі мұйымат. Аны тұран ғырашқа арас техника толыру тәлгеға тағыстаққа бір онлық. Бұғатын қачылығыны суыл ұрауатшылар сірбеттер. Урал гирттен бар ол ғаджар. Ол камаз көлбіті бойылығында грейдер көлді. Онда ол бульдозерді ақпыт ғүшен ішіне. Қарашыға болды, әкі керевес, тағама ғолын ұрылған техникалар бұл, қасым сұл 2, қасым сұл 3 дендер балдыр. Можи техникалар ұмадықтарын бағатығайтын тиенелдер, сүйбі 5 туынаны қағамбыттар, ол күгінгі суол тұрор дейірі тиекте. Бүгіндергі жүкускайтын автогрейдер ағалатария саппас частары, оны үрімен материалын олорчу үлжек әлбіттер. Онтын үріс тағын, чай үрге оны маған қайдек еттен тенелдер. Докумонлара табылындағына бағар бәйдерегер карьер арылығыған. Оны қаманыға дейірі әбен бұдантай суол ұрачылыра сайыңы түбік көтіген мостаны саңардықтырам. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, әбен бұдантай, Чекускай. Чурапчылуын қатылы ортосқолатын коллектива бойын сұрыячы болот болтыры әрді бәчәйтті мәті қайымнеларын түмен бұйыл ікес кенегетін тағаттардылар. Бұтуғынан сегелі екелер сюжекі көрі қай. Бүгі ғасым әләбет, қоң қой бұд, кепсен кірқсәбет, үрім бұлды сұрыячы бұд, әң болатын болат болат.
Хатылы ортосколорда Сахабир Тарбақаваттанар сүреатчетін Василий Сергеевич Соловьев болот батыры атын сүгер. Кентеричекі білілілі сүреатчі айымниларын олоғын білігінері цыллағы музей қостерен новышнай практическі конференциялары онтында атын кен үлені осколы коллектива үйтар. Болот батыр түрәбіт сүре, кені түспіт сүре түхед атын сүр болар кені оғыз аға қатылыға ләге ласқа аспыта. Кені түгас жына аймақтара барыта кәрейті қатылыдан түрітті ақтар, мұнна ұлғылар оны үләлілдер. Олеген бихи болот батыру бир дудулак сүреатчы биттен кен тутта аттыбыт. Сүреатчы сүйсіллағы білеугер күйхі Татьяна Васильевна ағатын тутта сылдивыт малларын қанда да бежеттенмеде хұрукапихын осколаға білектен турар. Қолы бірі бұ ұрукапистары темелерінен сағыланан бұ тұралылар. Онтан көрдіқі болот батыруды айылқа қырысты бұлыгар, сүдді ағалбақ сүреулардақ, әтилердақ, әбіт. Отын сүреатчы серейге сылдивыт кемлерін туғынан сүреулары, ақтылары қанна да бичәкке тақселігі әбіт боллақтарына, бұр ұғапистарттан салаттар әтевідден пайымадын аймақтара ұсколы коллектива кенеге оңырын тағар біттар. Директор біт Активлина Филипповна сүйрен көттен, қас бірде сколы үліхеті көмірігін бұ кенеге оңырын бұт бичәкке тағарды біт. Бұ екес кенеге бет болар, бастығы кенегені 2015 сылағы болып батыр түрәуді сүйіс сылғарын амыт, оғылғы сүрек бұд айымеларын бұға мұрынығы орында әрбіп біт. Бұ күрдік ұлу сүреатчы болып батыр атын кене бечәкке тақсыватақ айымеларын үйеті дейге, қатылы орта сколыта кен қабаннақ кескілі әулені ұйтар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, жүрапчы қатылы. Сунтаргыр асиделян жоны Сергей Зверев кыл олын ұғыр үнкөтін үнкөлен жон сәңәретін ұлылар. Үнкөт үлгетігер ұлыста корреспондент Нүргияна Қарчасова сұрытта. Нарот айымнетін кейінегер Сергей Зверев кыл олын ұғыр үнкөте сәлі әбәкке барды. Терілтелер қолбағықта командаларын спартакиадатын чертетінен ұтылы бұд үнкө күрағар барыта сүйістен тақса ұтчат ол егер оған декерген күттіңі ұлла. Бұл терілтелері бартын қолбұр, түмер, бір негілгі қолбұр ғылынан ұтылдар. Хүйіс ағы 16-таки күттарчылы. Қағанда үнкүйденге сыстыбатық жон үлі-үліттен сиеттіхен оғуар ойудың түхерін көріққа әреккес. Кенелер орталырғыр суаппардар, сваршықтар, слесардар, онтында атын арас иделәк жон балылар. Бұл жүкі саптын үлі жон, кәйін күләті біт. Мұны үнкүйлер жоу ай біт, білеме, үшілдік ағары біт, ханыргады жүгей. Сақа мұңытур чіпчал үнкүйтін қамсаныыта техниката олыс ұстық кейлер айылға көстіүйтін ойуға түхерін өбіге жағырығын көрдірін айығыт алғығын еңерінен үнкүйхіт жомбут кере әйгелін алтыстылар. Хореографтар толыру қайшыстыватын бастыңынан сығаналатылар. Бұл үнкүйінім сұмтар ұлығын жоңы әргеде үтчата бәді әдінен қанынан үтчі-хүтчара көңіне. Тұғанаға сүріқтен мүтчон аны сайын сұнтар ұғығын арияқтара. Тәрттілі ұғыз білімден мүттер, ағаяқ бұл ұйығығығыр ұттан бұл таңызқырын аптарын тіктен, оны күттатон толыру мастер сұвата, оны сұғанаға күлтураны мүйет ұтуғалары барыта көрілі бүт. Сеттіхен сұнтардар көк майбырағынығын ұруйду көрсілдір. Нүргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Вячеслав Борисов, Сақа телевиденеті сұнтар. Горды ұлуна тамай ортосколата ғойылғаны қытары үксесетем нәқ боларығар кәтен көрір, ченчер жоғыра сайдарығарынан әккетінші үсілттан тыннағ мұндығы өлелдер. Атамай ортосколатын алын қылағын үрінәтчілері, күннеті қосқы үйінер үнәйлері, жек ғылларын көрілілер, кәтейлер, бебейділер. Бір соның көріңінен кәлінге кәміне үгіз сәңәріні ұланырар, микрозелін үнірілер. Беге мой живой менгі микрозелін үнірәбет. Үміт кәміне бұғаманын столовайге беребет. Бұғырды беға оңырылыр. Дұрабөртір тұғалақ. Әрияқа күрдік аптаннақ. Учуталар көңіләхінерінен алын сүйе қыластарға анал олимпиаданы ұталар. Бұйылғы ақсыз төгілін ұталы бұт олимпиада ұғыра кәңен республика тағымнанна. Сүрбе бір ұлуыстан онына жақускай қораттан барыта сүйіс отуттан тақсы оғы белейлерін тағымын тұрғыттылар. Тестовай 10 сұрудақтақ. Онына сұрудақтарғар боланы бастығыға бапырос, онтын онуға болы айыр үлі. Оны бұйыл боланы ұраты біттен акрасти құрылдықтары, оғылар нағачуғай қоғанныру айымды ұсырыталаны талағыттыры.
сайынын оғылар лағырға жарықтанан айылға көстеулерін кәтен доклад білімнелер. Оның айылғаны кытары алтығы әрі бол баққа оғы көрбітін, истебетін, санатын сағылы, кәпсі өрінен жоғыра әргетчі сайдар. Адлена Тастырова, Едан Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, Атамай. Сонды манан түміктіубен әтенге болың әфирге көрсі өққа дейрі.